marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Say ingot maale Jehova, akadinggan ni basam doho asini roham, ay siyan narubido akay, asa unang marsura-sura akka musuk kumidaahu, ale debatakku, marhapo sa tuho adoahu, sayunang pailaw, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulo padomuhon jolma, doho debata, hupuji hami goarmi, jalahudok hami mauliate tuho, alani saluhut, nabinahenmi, patupahon hanguluan nami, saido ngani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong, nati naonmu, dohot hamamatem, asa huwarsakon hami dosa nami, jala asa tubu di hami haporseaon nasitong, jala asa marroha haholongon hami, huhut madok mauliate tuho, asa ulo hami mangihuton ho rodi hamatean, ali Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, ola nion, rodi saliling nililing na. Amen. Maredeta. Tangihon hamuma, patik ni debata, siyan na parjolo, saha rodi 10, na parjolo. Ahu do Jehova debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. 2, dang jadi kanonmu jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di tor ni tano, yang gotunggabi si sabbaon manang sioloan patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay honauhum na dosogot, akka na marsine yang di goarna. Paupaton, ingot hamuma pabadiahon nari minggui,
di naonomari maulahamu nasa siulaonmu alayang guari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de Batam doi dang jadi ho mangula dianggo dinan sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namang ibati hutam ai di naonomari do di toppa de bata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradiat do ibana di hari papituhoni di baheni do bahen na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradian nanai jala di parbadiai palimahon ikop pasangapommu do natorasmu asa martua ho jala liling mangolu di tano nani lehon ni Jehovah di Batam diho paonopon unak ko mamuno papituhon unak ko mangalapkup pawaluhon unak ko manakko pasiahon unang hoolo makatidakon hata na sututu maralohod dong ajolma pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas indonganmo dang jadi haliangan ni roham dong asari penidonganmo manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hudana manang dia pe ugasan ni donganmo atong bohado pandok ni di batata ringot tupati na sapului odo ahudo Jehovah de Batam ninna de batata pargugo na sohatu dosan jala parrimas siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar niakan na suguro hadiau alayasi dorohaku dia akan amar ribu-ribu akan amar holong ni roha diau naso mangalaosi patikih atong rak mangidugugu mahita tu Tuhan debata ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Potima dosatan na godangi tuadopan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan namangarsak dosa nami
Sa isahapi matubaga sa rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon madihami todim na badiay. Asa unang ganggu rohanami diasini roham. Alay sayhot rohanami marhapor siyaon. Lau manggotapon nasa dosa doho roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu, jalabadia marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima, baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Songonod do pagkahulong ni debata di portibion, Paula do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganu na porsea di ibana, asa hanguluan na saliling nililing na di ibana, hasa ngapon madi debata na di gijang. Amen. Tajahama, tabigima, hatani debata, patujulo ni jamita, dimingguta sadarion, natar surat, sian buku, panurirang Jeremia, biddu 30 sada, mamuka sian ayat 30 sada, sahak rodi 34, marsorik-soring mahita, sian hami maperjulu, pada naib baru, idama narodo akari sogot ninna jahuba pukau kumapadan naib baru tu pinopar ni Israel doho tu pinopar ni si Juda.
Ayodo padan si bahenokku tu pinopper ni Israel duk salpu akka arion ninja Jehovah lehonokku mapatikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida asa ahu gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku jadi dang manang dohonon na tuhang ginay songonon tadahamu majahoba ay tung saluhut na sida tumadda au sogot ole na memet ole na magodang siyan na sida ninna Jahoba ay marpamuati do sogot rohakku ida hajahaton na sidai jaladang be ingotokku imasahit na sahat na martua mana tumangihon hata ni debata jala nau piopsa amin. Marede ita hatidakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok pertibion rakma hitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatu dosan natu mopalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya tod di porbadia adorak sohabubuhan
Ido tu hatta natu maun na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarbajal do ibana di hau pinarsilang natu at tu banuatoru dung di tanom namula mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di si may bana pay mamulak sogot tu tanoon umihala na mangulu do namate au persea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dihasesan ni dosa doho dihatai na mandok mula mangulu do sogo daging ni hala doho dihanguluan na sudah amin.
Tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai Minggu Reminis Kere sada Maret 2020. Na perjolo Goarni Mingguta sadarion ima minggu Reminis Kere sai ingot ma aka dengan nibasam dohot topik minggu balgado holong ni rohani debata di Portibion. Na paduahon di minggu sadarion pasahat sosial huria dohita songon dalatta mangurupi dongata na di bagasan parsahiton tapasahat mai di bagasan las niroha tupoti na pinaradi ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon. Na patuluhon di minggu naro tanggal 2 Maret tahun 2026 pasahat pilihan bulanan dohita tu bulan Maret tahun 2026 tapasahat ma peliata tujolo di bagasan las niroha songon mauliate nirohata tu debata. Na paupaton di hari Sabtu tanggal 7 Maret tahun 2026 di patu pado pertangyangan na posobulung di bagas ni Grace Talita Boru Manurung di Jalan Pasar 2 Komplek PJKA Sinosohoma Sude naposobulung ni huriata asaro tu partangiangani. Na palimahon di hari Minggu naro tanggal 2 Maret tahun 2026 di patupan naposobulung ni huriata do konser mini dohot bajar di pukul 8 dohot pukul 10 wib songon dalan nasida mangido pangurupion sian hita lao sipakeon tu retreat na posobulung las maruhata manupahi dohot manuhor bajar nasidai. Na paunopon mamuka minggu sadarion nunga pidda huria keluarga ni amata Roiner Manurung inatai Esther Boru Pasaribu dohot tolu halak ianakon nasida ruas sian sektor sada keluarga pidda huria tu HKBP Prata Resort Prata. Na papituhon mamuka minggu sadarion gabe ruas nagok di huriata ima inata Lidiana M Boru Situmeang tinggal di Jalan Pembangunan nomor 20 Siabe sektor Tolu. Na pawaluhon sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian keluarga ni amata R Silain ST MSI inang situa R H Boru Sinaga sian sektor Ualu mauliate ma di pasahat huriata tu keluarga na pasahaton sumbangan bunga altar. Na pasiahon parhalado dohot ruas na marsahid dohot pemulihan. Na parjolo niel cepi siahaan inganan perawatan di rumah sakit Tarutung sian sektor sada. Na paduahon bertua Maida Boru Sibarani manang Opu Igor perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor sada. Na patuluhon Putri Oktavia Manulang perawatan di rumah sakit Siloam sian sektor 2. Na paupaton Carolina Boru Siahaan pemulihan di Jabu sian sektor 5. Na palimahon Poltak Pasaribu manang Opu Palencia pemulihan di Jabu sian sektor 5. Na paunopon Wilson Simamora pemulihan di Jabu sian sektor 5. Na papituhon Abestina Boru Panggabean perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor 8. Na pasapuluhon Sude parhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot parbagason tuhamu
Salhut Perhalado Dohot Ruas Nihuria mulai tanggal 23 Februari sahatu tanggal 1 Maret tahun 2026 sadarion sai diramoti Tuhatta Mahamu di Leon Gajang ni umur jala Tuhatta ma nama masu-masuhamu marhite-hite pasu-pasu partodion nang perdagingon di aka ulaon muna na parjulo situa kaminer simajutak tanggal lahir 23 Februari 1953 umur 73 tahun sian sektor sada dohot na parpudi ima na patulu puluonopon alia Jenika Pangaribuan tanggal lahir tanggal 1 Maret 2025 umur 1 tahun sian sektor sada sai diramoti Tuhatta Mahamu di Leon Gajang ni umur dohot di pasu-pasu Mahamu diaka ulaun muna hatani Tuhatta madok di Podatolu ayat 10 di tangan siamun nado Gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon songonima sahat nititing dihita di bagasan tikyon mauliate marituhata mauliate manang dihita saluna.
Martangi yang mahita. Mauliate situtuma di pasahabohan nami Tuhan ali Tuhan Yesus Kristus Raja nami. Alani balgani holongmu tutu nama masu-masu hami dohot nama dongani hami. Saluhutna ruas ni huriam. Tarlumubi mana di HKBP cinta damai. Mulai siadat dana na Mehmet sahatu nama godang. Boy makamuliatehon asini roham di bagasan sadarion. Mamuji dohot pasangapon ho. Di bagasan minggum sadarion. Naing pay baron mutod di rohanak pikiran nami. Tablumobi di nalaho majakon barita nauli sihang uluhonon nami. Dohot siulahonon nami. Atong parbohali mahami Tuhan. Asamamora hami di bagasan hatam. Jala mangolu hami di bagasan hatam. Jala boy huulahon hami i. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tangihon jala uloy mapangiduan nami. Sesa manang dosa nami. Amen. Hurian na hinaholongan ni Tuhata. Dihita saluhutna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Salam sehat amanginang. Sehat dohita. Mauliate ma. Alay alagajang do barita na ulyon. Jahaw kudo. Di bahasa Indonesia. Doho di bahasa Batak. Setia majohita te kamang kainangate. Suang songoni nangak kana poso bulung pe. Alagajang do jami taon. Paling holat tolujom do hitarison. Dapolay to bosak kita ke. Tolujom holat jamita. Jadi bolo tolujom jamita. Jepek do pei. HP jamta di bagasan sadari 24 jam do. Jadi bolo marjamita tolujom. Berarti godang do pe waktu ta. Laho misalnya dingolu pardagingon. Hurian itu hata. Hatan itu hata ima di minggu reminiscere. Nomor 8 saya ingot makadingkan di basam. Imana tersubat di Evangelium ni si Johannes. Di bidutolu mamuka maisian ayat sada. Satu ayat 10 Yang pertama saya bacakan di dalam bahasa Indonesia. Percakapan Nikodemus adalah seorang Farisi yang bernama Nikodemus, seorang pemimpin agama Yahudi. Ia datang pada waktu malam kepada Yesus dan berkata, "Rabi, kami tahu bahwa engkau datang sebagai guru yang diutus oleh Allah. Sebab tidak ada seorang pun yang dapat mengadakan tanda-tanda yang engkau adakan itu jika Allah tidak menyertainya." Yesus menjawab katanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah." Kata Nikodemus kepadanya, "Bagaimanakah mungkin seorang dilahirkan kalau ia sudah tua? Dapatkah ia masuk kembali ke dalam rahim ibunya dan dilahirkan lagi?" Jawab Yesus, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan dari air dan roh, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah. Apa yang dilahirkan dari daging adalah daging, dan apa yang dilahirkan dari roh adalah roh. Janganlah engkau heran, karena aku berkata kepadamu, kamu harus dilahirkan kembali. Angin bertiup kemana ia mau, dan engkau mendengar bunyinya, tetapi engkau tidak tahu dari mana ia datang dan kemana ia pergi. Demikianlah halnya dengan tiap-tiap orang yang lahir dari roh." Nikodemus menjawab katanya, "Bagaimanakah mungkin hal itu terjadi?" Jawab Yesus, "Engkau adalah pengajar Israel dan engkau tidak mengerti hal-hal itu? Aku berkata kepadamu, sesungguhnya kami berkata-kata tentang apa yang kamu ketahui
dan kami bersaksi tentang apa yang kami lihat. Tetapi kamu tidak menerima kesaksian kami. Kami tidak percaya waktu aku berkata-kata dengan kamu tentang hal-hal duniawi. Bagaimana kamu akan percaya kalau aku berkata-kata dengan kamu tentang hal-hal surgawi? Tidak ada seorang pun yang telah naik ke surga selain daripada Dia yang telah turun dari surga, yaitu Anak Manusia. Dan sama seperti Musa meninggikan ular di padang gurun, demikian juga Anak Manusia harus ditinggikan, supaya setiap orang yang percaya kepadanya beroleh hidup yang kekal. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Sebab Allah mengutus anaknya ke dalam dunia bukan untuk menghakimi dunia, melainkan menyelamatkannya oleh Dia. Demikian bahasa Batak. Asa adong masa halaksian akaparise situa ni Yahudi namargoar Nikodemus narobor ngiborngin manopot ibana. Jadi didok mamadok ibana guru nami huboto hami doho guru narosia debata aidang tarpatupa agiaise tadda songon nabinahenmi iya so debata donganna dungi ninna Jesus ma mangalusi ibana tutusi tutudo nahudokon tuho iya so tubu jolma sian gijang dang tarbaheca marnida habajaon ni debata dungi ninna si Nikodemus mamadok ibana songo dia ma tarbahen tubu muse halak iya naung matua tung tarhaulahat cama mamasuhi si ubeon ni inana asa tubu. Jadi dialusi Yesus ma tutu si tutudo na hudokod diho anggo so tubu jolma sian aek dohot sian todi dang habongotasa harajaon ni debata daging dona tubu sia daging todi dona tubu sia todi unang malongang roham ala hudok tuho ikon tubu hamusian gijang na mangulus do alogo dopak lomoni rohana dibege hodo parngongosna alay dang dibotoho haborhatanna manang hasahatanna lausongot nido ganup naung tubu siat todi dunginin na si Nikodemus mamangalusi ibana songod dia ma tarpajadi jadi ni na Jesus mamangalusi ibana ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi tutusi tutudo nahudokon diho huhatahon hami do nahuboto hami jala huhatidakon hami do naung huidahami gabedang dijakon hamu nahuhatidakon hami gari akan aditanoon huhatahon hami tu hamu dang porsia hamu tung porsia mahamu molo huhataho tu hamu akan adibanua gijangi dang adong nama naik tu banua gijang iya so naung tuati sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijang hian. Jadi songon naung pinatibon ni si Musa uloki di halongonan songon ni naing patiboon ni anak ni jolmai sadapotan hanguluan saliling nililing na ganup na porsea di ibana ay songonondo holong ni rohani di bata di portibion pola do anak na nasasaday di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hanguluan na saliling nilileng na di ibana ay dang na disur de bata anak nai tu portibion asa uhuman na naing paluaon na portibion tahe ubahen na disuru imayanggo sahat na. Hurian itu hata songon topik ni mingguta balgado holong ni rohani debata di portibion kasih Allah besar akan dunia ini.
Hurian itu hata ido nang edetay nakin balgado holong mi. Macay tabo nakin balgado holong mi. Tuy se holong na ihamwak amang kainang. Tuhita saluhut na naro mamuji pasangapon guarni debata. Alay di ida Dr. Modido idok iba na songonon. Memang si Belzebul na mardongan to si Bolis sugodo rohana mabigay tarlumobi di ayat 10 onomi. Sudah majoy tamadokon ayat 10 onom di bidutuli na kinhamok kamanami do inanami. Ya. Ay songonondo holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na nasasadi di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Dibigay mo sa matong bahasa cinta kasih songon siair. Manang songon surat cinta ni debatado tu sadok bangso na di Portibion. Bahasa cinta kasih. Jala molo di Arinatal. Tabahid doy misalnya beberapa ragam bahasa anggo di Natal tanah di tanggal 22 Desemberi holan 12 bahasa do tapake ala 12 sektor hita. Alay di berbagai gereja adong do nama bahin sahatu 30 bahasa. Ima na di Yohanes 3 ayat 10 nomi. Alay Roma si Belzebul songon na ni Dr. Modinakin, Dr. Modii, idok ibana. Hatani si Belzebul, saya mau mengalah terhadap Yesus Kristus apabila ayat yang di dalam Yohanes 3 ayat 16 dihapus. Ulo daw mengalah. Ay siguro hana mabigay. Dang lomor hana mabigay. Balgado holong ni debata. Marhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Naro tu Portibion. Baru takay itong mamuse. Mabuak kape do hamak kamang kainang manang naholanaro mabuak kape. Sudah maju tapatudo kapeta. Unak pula may lahita. Tapatudo jahabeta. Anong na mabuak kape? O adong ate. Unak kulanawan no na mabuak kape. So tung may lawan no maradupok kamang kainang. Adong mabuak bibel. Adong. Alay adong no songonon. Dak pula hubok kami ng bibel. Happy ay alana olo do gabi terganggu pikiran nami lau majalo hata ni Tuhani adong do. Adong ate, nakin nawaku lo maju hubak kapion alay dak pula hubahin suara na nawaku dak pula hubahin natong. Molo adong penon manaleponau. Jala tarjamang do bolo hari Minggu keluarga nang naasik pe manalepok kami ngai botoy. Dang boy teleponon mulai siya jam onom sahat tu jam sada. Ay di par Minggu adonasi dan nabahana. Boy may, molo tabuan hape no ektoson hamwak kamanami do inanami. Sotong tabuk ka jo hapeta. Apalagi mangidak ka TikTok, mangidak ka namasa, dito nga tonga ni hapeta yate. Nakpetabuan. Holan na tabuk ka di hapetay. Holan, Alkitab majo. Manang hata ni debata. Ala, di patuduho do di si balgani holong ni rohani debata. So kung nahudok ko sinaknani. Moloboy niya dihapus unak pula dipabua tentang Yesus Kristus di si balga holong ni rohani debata tu ibana ay dilehon holong nasian banua gijang holan maradopon tuhata Tuhan Yesus Kristus jala olo ibana maneyahon hosana holan humokop hita jolma pardosa iman na taida marhite-hite barita nauli na parjolo di bagasan tikyon. Jadi ala hewa pamilyar do dihilala molo tamingot tu Yohanes 3 ayat 10 onomi. Ngadi si holong ni rohana ditongos muse anakna jala toktong mangalehon las ni roha tuaka na porsea
digoar ni Tuhata, Tuhan Yesus Kristus. Imana taida. Jadi di bahini hamu kamanami dohot inanami songon na hudok ko sinakini ay basa pola disukun inang belpuron tentang HP. Molo HP tay hempot tay boy doi padat alat apake mar TikTok mar foto dunging godang aplikasi di sini ujung na lemot mahapit tay dang boy be tabukka sude asa songon na tabojo mo say mabukka hapion hubolok ko majolode ba sianon. Ima tentang foto yang cantik-cantik, tentang TikTok nga pagudakku, hubolok ko majo, ay mono pinamasok mo sa na asik to si, nga gabi padat, dang boy be, binukka, gabi dakta bo binamarapi, hape kadang hape ni Jolma olodo, arga 12 juta paling rendah, hape dang boy, dibuka alabwa, ala pagudakku nakin sampah, di bagasan hape tay. Jadi mono, tabolok ko ni satu nga, lubang ma, tabo manguse, lancar mahita muse, mabuka, aha na masa di hapitay. Aha do hubungan na tu barita nauli di bagasa tikyon. Napaduahon, taida do, si Nikodemus, songon guru besar ni halak Yahudi. Molohita madok, akadia do guru besar na taboto, akadoktor. Adong do 2 doktor di Hurriyat Tau Jonataboto ati, dosen. Guru besar di Universitas Nomensen. Adong do piaka dosen na asing di Hurriyat Taun, di aka universitas na asing di USU misalna. Aka na malo-malo do dosen tahe. Na malo do dosen, boy do na auto dosen na kamang kainang. Boy do. Dang bago yamang berarti do hamu boy do na auto dosen, dang boy na auto dosen. Molo umalo siswa sa dosen ngasih parikela nih. Ikon umalo do dosen. Apapun yang dipertanyakan oleh murid kepada dosen, dosen harus bisa menjawab yang terbaik kepada mahasiswanya. Songoni manang si Nikodemuson. Sahalak namalo, halak parise do ibana, Sanhedrin napistar ibarat narupani. Di atas ni dokter itu dokter disukun bagian isini HP di boto ibana sude disukun bagian tentang hatani Tuhani di boto ibana sude alai dak sonang rohana ala di boto ibana sona lebih hebat lagi Tuhan Yesus memimpin suatu bangsa sian au ngana maluau na rohani si Nikodemus jadi dak sonang ibana ido bahna pola sampai borngi-borngin ro madapoton Tuhan Yesus. Hamu hiado ro borngi-borngin madapoton akaparhalado kamang kainang. Hiado unang jo mau lalu si hamu na somangan do hamu nakin. Mangan do. Mangan. Ima molo udah foto jo matapat di tatahe 2 husuku jo tentang on. Molo nabo hamu gabi gudang mapar binotuatta. Jadi ay hamu pehiado di dapat kamu borngin ima dia kapar guruan. Sotong do hamu ina hebat mainang bibil puruon. Masa ada saya disukuni sude. Dia ka PHDP molo tapatupa PHD. Baik PHD ama Eksaudi ama Huria korgabungan Esther Hanna ina Jumat ina Beta dohot akakorna so huguari do pedi tonga-tongan Hurriyat Taun NHKBP. Termasuk dohita na makatai taringo tuhatan ni Tuhan Yesus. Jadi suatu taro korban idakya. Ruau borngin PHD borngin ama PHD do borngin. Nak penang borngin, nak penang jamsia, tabay may nang belpro PHD. So nak tuamak padita na 2. Jadi na makatahatai. Songoniman nang naniulahon ni si Nikodemus. Lebih hebat lagi Yesus rupanya daripada saya. Idok rohani ibana. Nga malo ibana di bidang filsafat. Malo ibana muse di bidang parbinotuan. Alai hubang sonang do rohana. Jadi bapak ni. Satadok ko jo contoh kecil yamang kainang. Nga dosen hala amang situa pangaribua dohot amang si hoping. Alay dak sonang hola dingolu pardagingon iko dohodo dingolu partodion ima jo contona. Songoniman nang si Nikodemus
sahalak na pista ribana, alay boy madapoton Tuhan Yesus. Sisukuron na sihataan. Do na sinukuton na tutuhata Tuhan Yesus. Nung takas mulai taidanakin sian ayat sada. 1 ayat 10. Pitu di Papua do disi. Naro manopot borngin manopot Tuhani. Manak Tuhan Yesus guru nami. Huboto hami doho guru nasiat debata. Aidang tarpatu pa agi aise tada songon nabi na henmi. Hape ibana holan mengajarkan do di boto ibana tong. Dang boy di pamalum ibana na marsahit. Dang boy di pangulu ibana na mate. Ido ubahin na heran ibana marnida halongangan nabi na hen itu hatta Yesus. Ido ubahin na dialu si Yesus di ayat tolui. Tutu si tutudo na hudokot tuho. Iya so tubu jolma sian gijang. Dang tarbaheca marnida harajaon ni debata. Taguari mai lahir kembali. Alay gabi sa songon na heba marpani. Sabu pahala Kristen dohita. Alay ala berbeda. Contohna aliratta tu nasida. Gabi do nasida ma. Kami sudah lahir kembali. Gabi na nasida tu hita. Hape hinta pe nung lahir kembali. Ay nung tardidi hita tu bagasan guar ni debata. Ama anak dohotodi. Perbadia. Ay molo manangihon hata ni debata hitay nang Bibel Pro. Nalahir kembali di boy. Mangulu di bagasan hasitongan ni debata. Idon na taida nang marhite barita nauli di bagasan tikyon. Na pinatorang ni Tuhan Yesus nang to si Nicodemus. Alay taida majo nakis si Nicodemus ate. Sahala guru besar ibana. Bah, lahir kembali. Ngamatua iba, ngamatua omakku. Ikon masuk mo sa ito si ubion ni natorasna. Ido pengertian ni si Nicodemus berarti holan parbinotoan na di tanong odo dipakai ibana di bagasan nguluna. Parbinotoan na di tanong odo na holan dipikiri ibana sa leleng so berhubungan dengan ibana berkomunikasi yang baik ibana tu Tuhan Yesus. Jadi hita pesong ni dote kamang kainang molonung nga gudang nawalo di tonga-tonga ni huriat taon. Di tonga-tonga ni bangsot taon. Ikut tahilala sia dia doi. Sia Tuhani doi hujalo. Molo adok pe jenderal, kolonel, presiden. Ikon holan berpatokan tu Tuhani do. Molo adong remaja na posobulung. Ikon holan mangasahot Tuhani do. Dang boy hape holan mangasahon pikiraku. Ala ikon belajar sia Tuhani do. Ayanggo holan na di tanong odo hupar siajari. Bah, holan sauti di, holan hanguluan na di tanong odoi. Iman ani dok na, tubuh sehali, mate 2 hali. Molo holan parbinotoan na di tanong odo tapak ya manginang. Sahali na hudokon, iman ani dok na, tubuh sehali, mate 2 hali. Alay bolo di dok, lahir kembali, tubuh sehali, mate sehali, mangulu muse di bagasan Yesus. Ima haporsiaw ni halak Kristeni nang lahir kembali im. Siya dia de boto hoi nung ayo ko nakikan. Molo taida nakin di ayat 6 daging do natubo siya daging ima nakid daging i. Todi do natubo siya todi nung nga di bahit wata Yesus nakin perumpamaan. Jadi aw nakisay huhilapi ala panas do di hudulan on. Say hukipasi abuti. Say hukipasi so non nakinaw di hudulan ni satu gijang ope panas do. Alay siya dia do alogoy. Sadia do alogoy. Daku boto mang nasadiay. Alay ro alogoy. Tu dia do alogo na hukipas-kipasi. Daku boto manang nalaw. Tu jolo, tu puri, tu belakang. Manang na tu jolokku daku boto eh. Songoni nang napinatowang ni Tuhan Yesus. Tu si Nicodemus. Asa takas panadayon ni ibana. Di Jesusi. Jadi. Nung nga di pabuanakit daging do natubo siya daging. Todi do natubo siya todi. Unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubuh hamu sian gijang. Songon pangulus niya lugo sinaknani dang diboto mang nasadiay. Tu utara do ibana lao, tu dang sina do ibana lao, tu purba do ibana lao manang natu pastima do ibana lao. Dang diboto hoi. Songon nima, songon nido pangulaw nito diidiak kanang porsiay nang majalo Kristus Yesus di bagasan nguluna. Songon nima hita hamok kamanami do inanami.
Ido na taida marhite-hite hatani Tuhani. Nunga di pabuai tu si Nikodemus. Basongo dia maparjadi ni iyate. Na iba na makatay iba na doho dingga doho Jesus. Hitapi hamak kamanami do inanami bolo dingga kita makatay doho tuwata Jesus. Marhite-hite aha. Pamudyota na say tok-tok porsiya hita di ibana. Dungi di dok mamuse. Huhati dakon hami do nakuida hami. Gabedang di jakon hamu na huhati dako kami ini namuse. Jadi dang porsiya na sida lapatan na. Dang porsiya nak pinaksay di barita ho taringo tu Tuhan Yesus. Songon bangsa Israel nasay mangalo-alo na sida tu debata marhite si Musa ditiki di pasahat tu na sida patik di halongon ani sa holan na marungutungut na sida holan na mangalo-alo na sida ima molo tajahan no di opat Musa 20 sada di pabua do si holan na marungutungut bangsoy molo holan na marungutungut tita hape ahado naro uhuman molo holan na marungutungut do anak kotay ahado naro tapaingot ay heba maho holan na marungutungut ulamu nita to anak kotay jojo do taro kosongoni holan na marungutungut ulamu so ibege ho bapa makatay nita do to anak kotay songoni manang debata marado pon bangsoy muruk ala holan na marungutungut na sida jadi bolo songone detay di so ungut-ungut mi pasok taida do manang napiga bagian siya jami taon ima asa unak say holan na marungutungut ala holan na parungutunguton na binahin na sida ido ben na di paro ulok tudung api laho mamarguti na sida jadi ima mauliate matadok tutuhateke dang robe ulok tudung api laho mamarguti hita songon na pinatupan ni debata tutong-atongan ni bangso ni debata di halongon ani ay pola di parguti gabe memang molo tapaingot anak kotay muba do tahiya kamang kainang muba burjuna maadang mangalo biau to makkon asaw nang muru ko makkot tuau songonido nak tuhatay tuhita molo nunga muba na mau ni naamatak kana dilapo tuaki adong no sa bagian na sida na muba adong na so muba ay songoni dete muba edeni inajuma nakin Jesus par holong roha ala balga holong ni bohani debata songoni nang edeni korgabungan dohot punguan ama ek Saudi makatay taringot tu holong na balga na pinatuduhon ni Tuhata Jesus di bagasan parngulota jadi ala nang muba na sida didok matu si Musa bay mamu jamuse ulok tebaga ise na marnida tu si asa di sol-soli pabahenan na pangalahonan na say marungutunguti bay ma ay marpangajudo tu hatay songon natado ko sinaknani ubal gado holong nay siyan rimas nay nang penaung marungutungu bangsoy tolema tongosod dope anak na Tuhan Yesus Kristus ima songon nang tado nakin nunga sudah hita makatidak ko nakin hawa kaamanami do inanami ay songon do holong ni rohani di bata di portibion pola do anak na nasasaday di lehon asa unang mago ganup na porsiya di ibana at tarsongon na mabuka jeddelay do hita molo tabukan no jeddelataan tabuka jeddela na di jabut tabe masuk maangini alay dak taboto manang nasadia harwan ni molo tabuka non hatani tu hatay do pedi jabu ngahutangihon na nakin di minggu na sugota jamonomi marsab do hatani de batak na marminggu pagi jamonom marminggu jamualu marminggu saunari hubuk ka jomuse Roma pasu-pasui ditongos tu hatay may siyan banua gijang tuhita ganup marsada-sada dakola tuaw doho do tu hamok kamang kainang sude do hita naik taruli haluaw ni nasi atu hatay nang pejolo mapardosa au ay di tada jolo may matutudo sana na ni ulahon nay ay wolo horal lalapita say mangulahod dosa di parguti dosa ay mahita marme mahita amay molo nung tatada ahamatugasu mangukap roha asa masuk tod di perbadia itu bagasar rohaku songon nama buka jadela sinaknani masuk angin itu bagasi songon ni manang hatani Tuhani masuk tu bagasan ati-ati parbagasaki
Ima tadok damang dainang saluhuk na hitanuang naro dison. Jadi molo modohodok do pehita nga sa guguguguna. Sedak ke tu pasar sadaan nga saha suaraki. Molo modohodok kita do pe. Dakubo to do pe. Dakubo to pe. Ima na taida. Di bahini marite hite hatani tu hatanuaing. Nunga ditopot hita ganuk marsada-sada hamok kamanami inanami. Rotu hatta Jesus tu portibion. Di seahon do dirina. Ima di ari hatutubuna. Di ari hamamatena. Di ari hahehionna. Di naroto di perbadia. Jadi gabi adong beranggapan ayat 16 itu merupakan inkarnasi. Ada perubahan. Songon na di epistel tasinaknani. Padanay baru dilihon may di bagasan Kristus Yesus. Didemonstrasikan may ima holong nabalga na siya debata yang menunjukkan kasihnya Tuhan terhadap kita semuanya yang beribadah kepada Tuhan. Jadi dak dana name me pedia tusi doi. Na baru tubuh pedia tusi di, na balga pedia tusi mai. Songoni nang magodak pe taboto ma amak tutubal gani holong ni rohani Tuhan itu au. Boy mahape ditongos anak na nasasaday. Dilehon holong na nabalgay. Jadi ada kasih Allah yang nyata di dalam kehidupan kita manusia. Idon na pinatuduhon na. Jadi gabe dirubah Tuhani masih sikap ni si Nikodemus. Gabe olo masih Nikodemus. Majalo haluaon nabalga nabinuan ni Tuhan Yesusi. Di bagasan ngoluna. Dia sudah dilahirkan kembali karena sudah hidup dari Roh Kudus yang dari Tuhan Allah bekerja di dalam hatinya. Songoni mana kita. Ikon mangolu matod dini perbadia di bagasan hita ganup. Asa dapotan jala taruli hita. Dangadong be kebingungan di sini Nikodemus. Songoni doa kita jangan lagi bingung sebagai orang yang percaya yang menerima Kristus Yesus di bagasan nguluta. Atong dapotan hadiah do hita sudnari sudah dison. Hadiah ahai nang ima. Hadiah nabalga yang paling besar imanakin kasih paling agung. De holot tamayan not di bulan antara bulan tulupe memang anon 1 bulan 4. Kasih paling agung dari Tuhanku. Asa tajaloin marhite-hite. Haluaon nabinuan itu hatta Yesus ima holong na nabalgay. Ima hadiah naksa hita. Ayang ko swadong do holong na tuhita. Marhua pola halak Kristen hita. Alayala halak Kristen hita. Jala dilehon dalan haluaon. Ima songon na di Yohanes 3 sa plonomi. Do Yohanes 4 ayat onomi. Au do haluaon. Au do dalani. Dohot haluaon. Taro jak kamang kainang. Au do dalani. Dohot haluaon. Sabagia dohoman non nasahat tu amayon. Nabadui. Doho hamu tu amai. Taro ko jo. Au do dalani ya. Au do dalani. Dohot hangoluan. Dangadong nasosahat tu amai. Iya somarhite sian au. Hatan itu hatta Yesus di labok dia mang. Una pola dia hamu amang di dokol disuwi nang Bibel perbukan makapal songoni. Hata hapal jo otik-otik kate. Tapa ta asata isi jo. Abo hatai asa unak kola tu kami jo tai lau ulau pikirata. Holan ulau muna na di kantori. Na di kesehatani. Na di bidang keguruani. Doh na di bidang pertiga-tigaani. Doh na di bidang usaha akan na di nagodang na pinasahan itu hatai unak kola ni dipikir hamu kamang kainang. Balga do hape ulong nai. Buasa boy au gabi dokter, buasa gabi boy au dosen, buasa boy au di kantor gubernur, di kantor bupati. Buasa gabi boy au gabi tenaga pengajar. Buasa gabi boy au gabi guru SD. Ala nasihat Tuhan idoi saluhuna. Buasa gabi boy au majait. Buasa gabi boy au ina soripada di tongan ibagas. Buasa gabi boy au gabi aman amar sahala. Ala nasihat Tuhan idoi saluhuna. Di bahini marite hite hatan itu hatan nung ngasahat tu hita. Ngatolu jobbe tahe kamang kenang. Ngatolu jobbe. Nung ngate. Ngatolu jobbe. Anani amet tonok kuma. Ano pa paliliku. Gabe sahat titan no tu jamopat. Ate. Ima. Di bahini mangulu mahita toktong. Di bagasan hatan itu hatai. Ada pengkhotbah yang mengatakan begini. Tapi gimana? Perbedaan orang percaya dengan orang yang tidak percaya bukan terletak
pada keberdosaan mereka. Kita semua adalah orang berdosa. Atong pardosa do hita hapin yang dison. Pardosa ho di do roham nasotamabe dohot iman waing kan. Alay dak pola ala ni dosam ubahin na sudat bongot ima. Jadi atar parjamita naman na dokonon. Doh mama tapadita man dokonon ate. Pengkhotbah berpendapat tadi perbedaan orang percaya dengan orang yang tidak percaya bukan terletak pada keberdosaan mereka. Kita semua adalah orang yang berdosa. Perbedaan terletak pada sikap mereka terhadap dosa. Jadi orang yang tidak percaya dengan kasih Allah kadang cenderung menyembunyikan dosanya. Jadi ulomwar rohani jolmai lapatanna mian di bagasan na holomi gabedang ro tu hati roni. Alay halak pardosa na olo ro tu hati roni. Ima majalo halwaon di bagasan Kristus Yesus. Tajalo may marhiti hamamate ni tuhata. Jalata hanguluhon may marhiti haheheon na. Jalara mahita mo sebongot tu surgo hasonangan. Naong pinarade ni debata dia kana porsiai. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madihuali Tuhan debata di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Nungataruli hami di hasitongan ni barita nauli di bagasan sadarion. Balgado tutuholong mo di hami. Jala. Ala ni balga ni holong ni roham di paluahodo hami siya dosa dohot hamatean. Di bahinidang pola mabiyar di hami Tuhan. Alay molohuado pihami. Akahamolo di bagasan ngohul nami. Nahuhilalahami do hami sipata jol mapardosa. Alay bongot maho Tuhan. Di bagasar roh anak pikiran nami. Lehonon mo do pedi hami hamubaon. Lehonon mo do pedi hami Tuhan las ni roha. Lehonon mo do pedi hami Tuhan haluaon na balgay. Pasahat may di hami. Pasahat diyan akon nami saluhut na Tuhan. Nami metsahat tu na magodang. Las maruhan yak kaya nakon nami Tuhan. Las roha nami. Manobaho di bagasan sadaryon. Marolo-polo matod dinami. Tuhan nami. Akan nasubuhi mo marsab dohot ho. Marhite-hite hatam na badiyay. Alani sitaonon apuli manasida. Alani parsahiton. Songon na tertera di warta. Di bagasan minggo Tuhan. Nakso tertera na sida di wartaw Tuhan. Alani parsahiton. Adong di bagas na sida be. Alay pos maruhan nami Tuhan. Hodo na pamalum akaparsahiton ni Tuhan. Pasu-pasu obat dohot si panganon na. Aka na di bagasan hagalion pargugoy. Aka janda duda saya puli Tuhan. Asa holam manatap tuho hami saluhuk na. Tuhan nami nang aka keluarga na lengkap ama dohot ina manugunuga kayanakon. Para si roha jala pardenggan basa dohot Tuhan. Pos maroha nami tung patongon makana denggani di bagasan ngulu nami. Ali Tuhan nami jala di bata nami. Porsia do hami Tuhan. Songon bangsa Israel na jojo do hami marungutungo di bagasan ngulu nami. Alay marhiti asini roham. Di pabadia horo hanak pikiran nami Tuhan. Taruli hami di holong mo na balgay. Alani say lehon malas ni roha di hami saluho na. Tuhan nami jala di bata nami. Na marulang tahon peyak karwas mo Tuhan. Di bagasan sa minggon ama ng ina anakon Tuhan. Pola dong 30 mahala Tuhan na marulang tahun di bagasan sa minggon. Hasi maruham Tuhan. Paingok manasida madok mauliati tuadupan mo. Dihinagodang niya siniruham na pinasahat mo tunasida. Nang diaka ulang tahun perkawinan pernikahan Tuhan. Pasu-pasu. Asalas bahan ganup keluarga Tuhan. Manoba dohot mamujiho. Tuhan nami jala di bata nami. Sayho matoktong na madongani hami. Bongoti maruhan ak pikiran nami Tuhan. Asa toktong mangulu hami di bagasan holong mo. Akan ang lanjut usia na Tuhan. Ama ng ina. Marhaposan tuho jala marpangucad dia tuho. Say padaw sahit ng siyan na sida. Alay toktong makirim na sida di haluaon na balga. Na siyan hoy alay Tuhan. Iman ng hanguluan si saliling nililing na. Tusi mahami tugutugo jala porsiya mahami disi. Tangyak konon nami doon ang bangso nami Tuhan. Say homa na mga atop negara namyon. Nang piadong pemimpin ni negara namyon Tuhan. Mulai siyan pusat sa hatu daerah. Homa toktong na mga lehon
las niroha. Asaringgan aman, makmur, bangso nami o Tuhan. Daw tahitahinya kaparjahat ng peberbeda agama hami. Alay mamuji pasangapon holo hami Tuhan. Di bagasan holong mu Jesus Tuhan nami. Tuhan songoni manangakana posom na mamaritahon barita na uli. Unang maholan na mabaritaho kami Tuhan. Alay do mahami magkanguluhon. Rap doho takarwas mo Tuhan. Asaringgan sa luhut na sinakap ni rohani akan aposom songoni nang akarwas mo. Lau manobaho Tuhan. Tangya konon nami do karencana niya kaya na kon nami na posobulong. Dito nga to nga ni Horiam secara khusus di HKBP Cinta Damayon. Paso-paso makaya na kon nami sa kaya na kon naburju na sila Tuhan. Namar holong ni roha na sila Tuhan. Mabaylas rohan niya kanatobas Tuhan. Unang gabi tarhibim niya kapangalahon niya kaya na kon nami. Alay pos maruhan nami akaya na kon siulo yajar na tumangihon hatam na badiyay. Mula mahamian no Tuhan. Siya tonga-tonga ni Jobamon tumobo bagas nami be. Di bagasan hahipason. Daw maakasahit siyan hami. Lehon magajang ni umur di hami. Paso-paso ak kaulaon nami Tuhan na maragami. Asa marhasonangan hami mamakay di ngulo nami si ganupari. Diyak ka na hubang dapat pacarian. Sa ihoma manuguna sida. Tudalan japalan na lumomak Tuhan. Denggam mamardalan huriamon. Nang saluhut na akan aporsiya diho. Mangasahon Kristus Jesus Tuhan. Tangihon matanyang nami jalase sama ng dosa nami. Amen. Marede mahita laos tapapunguma piliata.
dehon ayat tolu laus jongjong mahita. Tatangyakon ma peliata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo hararuan ni saluhut silehol-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutyus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasyang hami pilihanon pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni Huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhite-hite todim asalam huntad hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Gijang say pinarbadia maguarmu say raw maharajaonmu say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago ai ho jalo mapasu-pasu siat tuhatta debata di pasu-pasu jala debamoti Tuhan debata mahita di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasarhon madamena tutod ditabe amin. Selamat hari Minggu madita saluhutna.